Waduh, gawat sekali teman-teman. Tepat sekali di depan kita tampaknya ada kecelakaan. Coba lihat, ada dua buah mobil yang baru saja bertabrakan ya sepertinya. Bukan bertabrakan teman-teman, tapi ditabrak oleh kereta api. Coba lihat di belakangnya. Ada dua buah lokomotif kereta api masing-masing dari kedua belah arah ini ya. Wih, yang menabrak mobilnya. Waduh, waduh, kok bisa ya tabrakan seperti ini teman-teman? Widih, widih. Ayo, kita lihat mobil yang ditabraknya. Widih, kira-kira ini mobil apa ya? Wahai, ternyata ini adalah satu buah mobil bis sekolah teman-teman. Mobil bis sekolah keren yang sangat mantul ya. Widih, widih, mobilnya tadi tertabrak kereta. Wih, untung saja di dalamnya tidak ada para penumpang ya. Widih, widih, mungkin mereka sudah diselamatkan. Oke, kita letakkan di sini mobilnya. Lalu kita lihat yang satunya teman-teman. Widih, widih, ternyata di sini ada satu buah truk pasir. Truk pasir keren berwarna silver kuning. Wow, sungguh-sungguh kasihan sekali teman-teman kedua buah mobil ini ya. Widih, widih. Oke teman-teman, hari ini kita akan membuat drama kereta api lagi. Wadidaw, di sini sudah ada banyak sekali mobil, juga ada banyak sekali kendaraan seru lainnya. Wow, coba lihat juga di sana. Widih, widih, tampaknya di sana ada kesibukan teman-teman. Hehe, ada pekerja konstruksi juga ternyata. Wah, seperti apa keseruannya? Mari kita berkenalan dulu. Mari kita berkenalan dengan lokomotifnya. Wadidaw, ternyata di sini ada satu buah lokomotif kereta keren CC203 teman-teman. Widih, widih, keren sekali. Ayo kita letakkan mobilnya di sini, lalu kita jalan. Lihat juga yang berada di sebelah sana teman-teman. Wah, keren betul. Ternyata di sini ada satu buah lokomotif kereta keren CC201 teman-teman. Wadidaw, keren ya. Hehehe. Ayo kita letakkan juga di sini. Wih, ngomong-ngomong, apakah teman-teman semua tahu bahwa kedua buah lokomotif kereta ini merupakan bersaudara ya? Wih, siapa nih yang lebih tua di antara kedua buah lokomotif ini teman-teman? Apakah yang CC201 atau yang CC203? Hehehe, coba tebak. Wih, salah. Yang lebih tua adalah yang CC201 teman-teman. Sedangkan yang CC203 adalah lokomotif kereta generasi terbaru ya. Dan yang paling baru adalah lokomotif kereta keren CC206. Widih, widih. Namun sayang sekali yang CC206 sedang diperbaiki teman-teman. Jadi kita tidak bisa memainkannya. Oke, seperti apakah keseruannya? Mari kita coba jalankan ya. Kita coba jalankan lokomotif kereta api berwarna merahnya. Di sini sudah ada satu buah lokomotif kereta berwarna merah yang siap melaju, yaitu yang CC201 Mini. Let's go teman-teman. Kita jalankan kembali lokomotifnya. Lanjut, kita jalankan juga yang berwarna hitam. Let's go juga. Kita jalankan. Hehehe, coba lihat teman-teman. Lokomotifnya sudah melaju dari arah sebelah sini dan siap untuk cerita seru kita hari ini. Sekarang, hehe. Tapi tampaknya kedua buah lokomotif keren kita mengalami kehabisan bahan bakar ya. Widih, mereka sudah mulai melambat teman-teman. Oke, sekarang kita coba buat simulasi tabrakan seru selanjutnya. Kita coba letakkan satu buah mobil ya di sana. Dan kita lihat lagi apa yang akan terjadi bila lokomotif kedua keren yang berdua ini gimana nabrak mobil yang kita letakkan. Sekarang kita coba buat reka adegan ulang ya. Kita buat adegan reka ulang tabrakan kereta yang pertama tadi. Kita coba saksikan. Duar! Widih, widih. Sungguh dahsyat sekali tabrakannya. Sampai-sampai lokomotif kereta berwarna hitam terbalik teman-teman. Coba lihat, terbalik dan berputar di tempat. Waduh, sungguh-sungguh kasihan. Widih, widih. Mari kita matikan mesin keretanya. Dan mari lagi kita buat simulasi tabrakan seru berikutnya. Hehehe. Mari kita jalankan lagi lokomotif keren yang ada di sini. Mari kita jalankan lagi semua yang ada di diorama kereta api keren kita ini. Hehehe. Wadidaw,
sekarang mari kita coba letakkan satu buah mobil di sini dan kita lihat apa yang akan terjadi ya. Bila lokomotifnya menabrak mobil berwarna kuning ini. Mari kita coba saksikan. Hehe, duar, widih, lokomotifnya langsung terguling. Hehehe, bagaimana teman-teman? Seru sekali bukan? Menyaksikan tabrakan kereta yang seperti barusan. Jika teman-teman semua ingin menyaksikan lagi simulasi tabrakan kereta yang lebih seru, tetap saksikan video kakak di channel kita ini ya. Oke, sampai di sini dulu video kakak hari ini. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video kita berikutnya. Dadah!